Mv diuh gouv heuc Gux Jorngh Sieqv. Mv diuh gouv loz-hnoi haic ninh mbuo gorngv maaih dauh gux jorngh, ninh maaih dauh sieqv, caux mbuo mienh yaac maaih dauh sieqv. Gux jorngh sieqv caux mienh sieqv nziaauc, ninh mbuo yaac nziaauc duqv maaih doic haic. Mv baac ninh mbuo maiv hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyei die maa naaic se benx gux jorngh. Ninh mbuo i dauh sieqv yaac hnamv doic haic. Ninh mbuo tiuv jienv bueix. Ninh mbuo nyei sieqv gan gux jorngh nyei sieqv bueix i buo muonz liuz, gux jorngh sieqv aengx gan ninh mbuo nyei sieqv bueix i buo muonz. Hnangv naaic nor tiuv jienv bueix. Ninh mbuo nyei biauv nqaeqv diuh ndoqv hlo nyei. Ninh nyei gorx oix zuqc fungx ninh jiex wuov ngaanc bung ziqc ndoqv taux gux jorngh sieqv wuov bung mingh. Dieh hnoi ndorm fai jiex i buo hnoi ndorm fai, ninh nyei gorx aengx oix zuqc mingh zipv jienv nzuonx. Hnangv naaic nor zoux gau, camv hnyangx jiex mi'aqv. Ninh mbuo hlo benx domh sieqv aqv. Wuov nzunc hnoi maiv lauh laangz zaangc mienh ziouc hiuv duqv deix gux jorngh sieqv aqv. Mienh sieqv wuov dauh mv baac hiuv duqv deix aqv. Mv baac ninh corc se caux gux jorngh sieqv mingh bueix gux jorngh nyei biauv nyei. Maaih muonz mienh sieqv buatc gux jorngh ziangh muonz nyei maiv bueix njormh, yiem wuov nzioux ninh nyei buoz-ndoqv guaix hnangv. Ninh buatc liuz haiz gamh nziex haic. Ninh ziouc gaanv daaux nqaang tiux bieqc gux jorngh sieqv nyei gen mingh. Ninh tiux bieqc gux jorngh sieqv nyei gen mingh, buatc gux jorngh sieqv bueix njormh mingh ndo haic aqv. Ninh hiuv duqv gorngv gux jorngh naaic hnangv ninh mbuo bueix jienv, buatc ninh mbuo nyei m'zing nungx jienv hlo nyei, naaic se ninh mbuo njormh ndo mi'aqv. Hnangv buatc m'zing nqipv jienv nor aqv, naaic ninh mbuo njormh maiv gaengh ndo fai njormh maiv gaengh longx. Ninh zuov jienv buatc gux jorngh sieqv nyei m'zing nungx hlo longx dingc aqv. Hiuv duqv gorngv ninh aengx bueix njormh ndo longx aqv. Ninh ziouc bingx jienv jaengv gux jorngh sieqv nyei lui-houx daaih zuqv jienv, aengx zorqv ninh nyei lui-houx tiuv bun gux jorngh sieqv zuqv jienv, zorqv ninh nyei jauv-waanh bun gux jorngh sieqv dangh jienv, aengx tiuv dorngx bueix. Yietc gauh gux jorngh sieqv bueix gu'nyuoz bung coux. Wuov nzunc hnoi ninh tiuv daaih, ninh bueix gu'nyuoz bung coux liuz, waanh gux jorngh sieqv mingh bueix jienv coux ndaangc wuov bung. Wuov nzunc gux jorngh maa hlaau duqv bun mbiauh mbiutc hmeiv daaih, nzaatv nzengc dorh daaih zaeng jienv wuov coux ndaangc liuz, ninh maiv hiuv duqv gorngv bueix coux ndaangc wuov dauh naaic se ninh ganh nyei sieqv. Ninh ziouc nietv ninh ganh nyei sieqv nyei jaang-ndiev, bun nziaamv cuotv daaih longc ziemx hmeiv daaih diex ndorm zaang hnaangx. Mienh sieqv bingx jienv mangc buatc gux jorngh sieqv nziaamv cuotv gau, tinx dangh liuz ziang naaic daic mi'aqv. Gux jorngh zorqv suangx daaih homc jienv ninh ganh nyei sieqv liuz aqv, cuotv mingh bueix gau lungh njang jai nqaaic aqv. Ninh ziouc zorqv m'deix hmeiv daaih zaang jienv. M'zaang hnaangx naaic benx hnaangx-siqv. Zaang zuoqc hnaangx liuz, ninh ziouc bieqc gen daaih zorqv ninh ganh nyei sieqv mingh hliangv hliangv daaih zouv zuoqc liuz aqv. Ninh ziouc heuc ninh nyei sieqv jiez sin daaih nyanc aqv nor. Ninh ziouc heuc ninh nyei sieqv, Sieqv aac, jiez sin aqv. Jiez sin daaih, ih hnoi mbuo duqv nyanc hnaangx-zaangh siqv. Mienh sieqv ziouc da'eix zoux benx gux jorngh sieqv dau gorngv, Yie nyanc maiv duqv. Yie ga'sie mun haic. Maa ganh nyanc ndaangc aqv. Maa nyanc ziangx, mingh wuov ndiev ndoqv zorqv nqingh-nquaix daaih bun yie. Yie oix nyanc nqingh-nquaix. M'gux jorngh se hnamv haic ninh nyei sieqv, nyanc ziangx hnaangx hnangv. Ninh ziouc cuotv wuov ndiev ndoqv mingh lom nqimh-nquaix aqv. Mienh sieqv buatc m'gux jorngh mingh mi'aqv, ninh ziouc jiez sin daaih beu duqv 12 beu hnaangx caux zorqv duqv 12 sung jiem zouc daaih, ziouc gaanv jienv biaux jienv nzuonx ninh mbuo nyei laangz aqv. Ninh mingh taux haaix norm dorngx maaih jauv-ngau, ninh ziouc zorqv ndunh hnaangx caux sung jiem zoqc an jienv wuov. Yietc diuh jauv nyei hnangv naaic nor an jienv mingh. Gu'jorngh mingh lorz gorx nqingh-nquaix nzuonx taux biauv, cingx daaih hiuv duqv gorngv ninh daix zuqc ninh ganh nyei sieqv mi'aqv. Ninh haiz qiex jiez haic aqv. Ninh ziouc saaiv ninh nyei juv-yangh juv-gieqv, naaic se nda'maauh mingh zunc aqv. Nda'maauh zunc jienv mingh buatc hnaangx caux jiem zoqc. Ninh mbuo zorqv hnaangx nyanc mingh, liuz aengx ndaam jienv jiem zoqc nzuonx bun gu'jorngh. Hnangv naaic nor zoux 12 nzunc, benx zuqc nzunc nzunc mingh taux jauv-ngau, ninh mbuo yaac daaih hnangv naaic nor zoux. Gu'jorngh mangc daaih maiv zeiz sic aqv. Ninh ganh cingx daaih oix zuqc mingh zunc mienh sieqv. Gu'jorngh zunc jienv mingh taux ndoqv hlen, mangc buatc mienh sieqv zungv jiex wuov huaav bung ziqc ndoqv mi'aqv. Gu'jorngh heuc naaic gaax, ninh oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx daaih haih jiex duqv wuov maengx bung ziqc ndoqv nor. Mienh sieqv ziouc dau gorngv, Jiex duqv nyei lorqc, benx zuqc geh jienv ong jiex. Gu'jorngh dau gorngv, Yie mv baac oix jiex nyei. Mienh sieqv aengx dau gorngv, Duqv nyei niaa. Meih zorqv norm ong daaih geh jienv jiex. Jiex nyei ziangh hoc meih oix zuqc longc hlieqv-zueih nqaaux jienv ong. Hnangv maiv nqaaux nor aqv, wuom haih torngx jienv ong mingh, meih ziang naaic jiex maiv duqv aqv. Gu'jorngh haiz liuz, ninh ziouc gaanv jienv nzuonx mingh lorz duqv norm ong caux norm hlieqv-zueih dorh jienv daaih taux wuov daaih. Ninh ziouc gengh hnangv jienv mienh sieqv mbuox ninh nor zoux. Ninh geh jienv ong oix jiex wuov ngaanc bung ziqc ndoqv nor, ninh jiex taux wuom-mba'ndongx ndo jiex wuov deix dorngx. Mienh sieqv corc se yiem wuov heuc mbuox ninh longc hlieqv-zueih, longc qaqv nyei mborqv ong. Mv mborqv nor, wuom torngx ninh mingh aqv. Jiex maiv duqv aqv. Nduov gu'jorngh longc qaqv nyei mborqv ong huv, gu'jorngh ziang naaic ndortv wuom daic mi'aqv. Mv diuh gouv dorngx naaiv mi'aqv.